Аконкурс ааԥыни Аҟәафони зхы алазырхәыз 150-ҩык инареиҳаны аҭыԥҳацәа рахьынтә иалԥшаан 10-ҩык. Дара рҽазыршәон рдырра ахә зшьоз аӡбаҩцәа рҿаԥхьа рбаҩхатәра аарԥшра. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа рыла ишьақәгылаз аӡбаҩцәа иалырхит еиҳа Аԥсны асахьа ианалоу хәҩык аҭыԥҳацәа. Дара амобилтә еилахәыра Аҟәафон аофис хадаҿы аҳамҭақәеи ашәҭқәеи рыҭан. Мы очень благодарны каждой девушке за то, что она раскрыла свою индивидуальность, за то, что она сумела понять ноту проекта, её тему, передать ощущение весны, новизны, свежести. Сегодня мы любуемся результатами проекта на наших баннерах в городах. Илона Қәҭалиаԥҳа занааҭла дизайнеруп, уи аԥсуа маҭәақәа рыӡахра лнапы алакуп, изныкымкәа имҩаԥылгахьеит урҭ рӡыргарагьы. Илона лажәақәа рыла, уи Аҟәафон аицлабра анрыланаҳәа, раԥхьатәи амшқәа инадыркны илаҳахьан, аха илзыгәаӷьуамызт уи аҽалархәра. Ас еиԥш апроект схы аласмырхәӡацызт, аишьцәа цәгьан, ҳшәон, ҳгәы хыҭ-хыҭуан, афотосессиагьы иаҳгәаԥхеит даараӡа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит акомпаниа КВФН иахьеиҿыркааз. Иаиааиз аҭыԥҳацәа Ааԥыни Аҟәафони захьӡу аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны рхаҿсахьа рнылоит аӡыргаратә ҵқәа. Иазгәаҭатәуп, раԥхьаӡа акәны ари амобилтә еимадара аԥҵоижьҭеи аинтернет ахархәаҩцәа алшара шрымаз Аҟәафон аӡыргаратә кампаниа азыҳәан ахаҿсахьа алхра. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.